Tini 4 tarik April 2024 sangrong salo 29 Krishnapur mondolni bwkhaktwi tini Mongya kaming amchaio 6 tai 7 ni vote kendro o tini 29 Krishnapur mondolni bwkhaktwi tini BJP party ro kok pilaikha. Mongya kaming amchaio bwrwichwk hinya, bura hinya, cherai hinya, jotono no khuk kaham bai, kok kaham bai khe tini kok bujogwi kha, kok pilaikha. Phainai Lok Sabha chongmari o bo mari o vote rinai hinkhe Poddo mari o vote ma rinai. Phiyaba agi o hinkhe ADC o bo 1500 mari tai Bidhan Sabha bo 1500 mari. Phiyaba tabuk phainai Lok Sabha chongmari o hinkhe Poddo mari o se vote ma risinai. Karon tamungwi, tamungwi hinkhai bubagra je agreement khaitumani, khaitumani bisingtwino tabuk BJP tai IPFT tai Tipra Motha kaitham miliwino tabuk thansa wngwi thangkha. O thansani bisingtwino tabuk Maharani Kiriti Singh Debbarma phainai Lok Sabha chongmari o Purbo Asoni o MP seat o batainai Maharani Kiriti Singh Debbarma BJP ni ticket baino wngwi tabuk BJP ni podo o no tabuk vote ma rinai. Obo hai kheno tabuk BJP ni bwkhaktwi bo kok pilaimung tai Tipra Motha ni bwkhaktwi bo kok pilaimung tai IPFT ni bwkhaktwi bo kok pilaimung tabuk kaitham bodol thansa khai miliwi tabuk phainai Lok Sabha chongmari o Maharani Kiriti Singh Debbarma no kwbang vote ni sai teibo kwbang vote bai khe kwplai khaiwi Tiprasa ni kok sanani eba Tiprasa ni laibuma swnamnani eba Tiprasa rokni o history swnamnani obono naharlaimung tabuk kaitham bodol thansa ni bisingtwi. 29 Krishnapur mondol ni bwkhaktwi tini Mongya kaming amchai ni 6 tai 7 vote kendro o tini kok pilai thani o thangwi manjakha 29 Krishnapur Jonojati Morcha ni leader borom gwnang Gobindo Hari Jamatia tai 29 Krishnapur mondol vice president Anjali Debbarma, 6 number vote kendro ni booth president Rakesh Debbarma tai 7 number vote kendro ni booth president Shanti Debbarma tai Monika Debbarma no khobwi manjakha 29 Krishnapur mondol ni tai Jonojati Morcha ni wngwi joto BJP ni adong rok thangwi manjakha phainai Lok Sabha chongmari ni kok pirmungo. Naitongdi chini kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Mane mo election laibai thai do tabuk ya, mo tabuk to kam pura. Gila mo chini borok to borok thanai tal Bidhan Sabha o. Ogai, bini andolon so biyang thangkha phano hinai bolai phi. Wngwi, bo Delhi ni kok sanani khomota ma kha khe, bo chini Tiprasa bagwi hinai bolai na. Ogai Maharaja ni jaga, mane o beren khai tini ama. IPFT rok khe daborogo BJP khe poddo bubaro. Hai diba? Hingke tabuk khe Tipra Motha khainai bo poddo bubaro no vote rwnai. BJP khainai bo poddo bubaro no, IPFT rok bo poddo bubaro vote rwnai. De? Hingke CPM ni Congress ni alada. Hingke tabuk o je Tini chwng 4 tarik sangrong sal ba bisibar ba Thursday 2024 ni salo 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak oro Mongya kamigo 6 tei 7 number booth o chwng joto nok nok kasagwi chini Maharani Kriti Devi Singh Debbarma no kwbangma vote bai kwplai khlaigani bangwi chini jonojati ni hoite, BJP ni hoite chwng joto jagao chwng prochar khai tongo, kok pirwi tongo. Tini oro jagao chini oro logego tongo chini mondol ni president borom gwnangjwk, vice president borom gwnangjwk Anjali Devi Debbarma tei booth president khoroknwi tongo, tei yang chini bukhuk Monika Debbarma, tei omo hai khe kwbangma leader o jaga phai manjak phaijak. Chwng joto kosto khlaiwi tabuk prochar khlai tongo, kok pirwi tongo. Omo hai kheno chwng gurimani jora twi je nukmani hoite chwng twma CPM, twma Congress, twma BJP chwng omo hai kuno chwng nukya. Chwng jaga jaga chwng kok sai thangma jagao chwng omo haino chwng nukha je baksa busu jagao to leader bai communication kwrwi ba nini office bai communication kwrwi kaisa kusu rogo nini obono latrine maya ba nok maya omo hairok kisu kisu tongo. Abo hairokno chwng rogani bangwi chwng borokno kok rwi kabugo abo Lok Sabha election paimani pore rw boroknai. Abo borokni maya wngmani karon bolte leader bai communication kwrwi ba jogajog kwrwini bangwi borokno kaham khe si sok maya ni bangwi omo hai kisa communication gap ni bangwi omo hai bo tongo bo hai ta. Hingke jotono motamoti respond kaham no mai phikhe chwng jotono success, chini success wngkha je chwng tini gurimani jora twi kaham no vote wngnai abo chini poito tongo. Hambai. BJP. 6 number vote. 6 number vote. 7 number vote. 7 number vote. Bikash Debbarma. Bikash Debbarma. Bharat Mata ki. Bharat Mata.